jotang mai kreng tonai kharaksa chini Tripura sangai kungthai barangai Rabindra Riang kok samana belakhang sajaglia kisisa bani bono toiwe yang riak ma khaisinai Dr. Manik Sahani yang daiwi kok saitong mani joton derok yaphangni simi bochuk jara o ani kokno khanai pairodi doke senglai sinai tomahi kok saitong joto Tripura sang tongwi khanai nei bedi ang da এই কারণে সেখানে ডক্টর মানিক শাহ কোনো কিছু ভুলই করে নাই ইন্টারভিউ করে মানুষের চাপিয়ে দিয়ে বলতে চেষ্টা করেছে বাংলাদেশ থেকে এসেছে Dr. Manik Sahasi mengsani bol krifu hai sai tong phaibu omo Tripura sa public rong thung ba social media rong hai kok no sung sab lai mani bo hai kok sai tong phaibu dai ba khana di tomaro hi sai tong phai sini bro bo songle nung sai me da tak sana rai ka sang rai ko so hi sung zog zog nung khanai phaibu sini Tripura hawari yang bo song tong mani no bode nung tabok rang pucha no hamjagoi sit no hamjagoi no brobo songno nung phalto Tripura sa no nung phalto Tripura sa yang daimalia kungthai kolong yang dai ni kok saito lasia de ne Tripura sa hingo sewi Tripura sa nung go sewi tama lam kha nije ni ko boi samaya boi ni basa basi kok sai tong tewu boi ni dofani kok no nung hamjagoi thangpadi poja jogaloi Bangladesh nung hai masa musuh Tripura watong wei de khasian ni bangai ni Tripura sa kelege Tripura ha kelege soino sanaya khanapi de tahi sa বলে বাংলাদেশে এসে বলেছে বলে ওরা চাপিয়ে দেওয়ার জন্য জোর জবরদস্তি করছে কিন্তু আমি বলতে চাই ডক্টর মানিক শাহ এটা বলে নাই হিস্ট্রির মধ্যে আছে তো এই কারণে srai srai khanabai khanamle tabok jora sasi bo bilip maya ba bisas khaime ang tongo Dr. Manik Sahasi saya pagake ekha okli pro sanali sebabo nup phanu sude nup pha Bangladesh e hui nurok ni bangai ni kosto mano Tripura saro nung kaisa Tripura sang tongoi bobak rano nung accept khaine me ken nung Tripura sang ni temalam kha no sung musuga nung Tripura hani posa jogal biang thangnai thangpadi nurok ni bangai ni Bangladesh hojago khasia borok Burut bosongni omno sokal hodi amra bangali wo roi hodi amra bangali ni yang dai kok sai tongu wansa ni yang dai kok sai tongu Bangladesh ni yang dai kok sai tongu nini o Manik Sahale nono muthang tanang mana ge ang nono sungbu oni ni Dr. Manik Saha Tripura ni CM le nono muthang mana ge nono phiyok mana ge boni yang hage ma dalyang ne busuk rang ma kan kau besar rang rajo kana Tripura sa engto tui nung bani dopani yang dai kok samani kau besuk maka angno sung musugo তোমাই সা খানারি কারণ বলছি Tripura থানা অলরেডি আরো চেষ্টা করছে আরো চেষ্টা করবে ফা সিনি Tripura থা সি তাখেনে দোসুন পিলহা সিদাং রং নাখ্যাং রে Tripura থানন তৈবি ককটা সাড়ে হাইজি Personal siamo Dr. Manik Sahani kok si sai chong sung oro party ni kok saya sung are Sri Dr. Manik Saha sini bro bosong no Bangladesh ma no man kan nung ya omo politics di kita thang dai si sidang rung ne kyang de nije ni kok boy si samaya oino dofani kok no hamza kha tinin simi Tripura sa tang di hai si Tripura sa im bum tana de hai si Bro bosong ni riang kita go se dai si tinin sibi wansa di thang dai di tabok jora seng khasia kho boba gra chini bangai mokti frei kok sawoi tabok jora Tripura sarok seng khasia kho nini Dr. Manik Sahale nono mo thangmana de nang MLA montri eng thangmani poraifano Tripura sani bangai brudo fani bangai thaisam kok sawani nang somoi manai de ang seng mung nono erang oro phaibai nijeni bas kok borok bai sayawai nijeni amani basa bai sayawai boini bosongni boini dofani kok no si stang jang dai si sidang reng nikeng reng dai si ang soino sabu Tripura sa sebana nasire oino dofa kongthai kolong rong nasirabu oro bising sini
kungthai kolong yang dayui manik saha saimaya phu ti pramotha si beng hai ka kokta sadi belai ni bol ni ko thai cha homani important no phai ai nung ti prasan yang sok mai ai do ang no kok sungnai agartala thangai hor ekta duita guri rang nai de ti prasa area bo hopung gelang ai phanu mungsang nang ya soino sanaya grand tiroi kok sama no oro tini oino dofan ni kok no interesting sa goi ba rengja goi nang bangla bai kok sakha ti prasa interesting jia saimanu एडन दारे उधर में आके बंगाली भाषा से बकने से नहीं होता है खुद त्रिपुरा से है बोल के त्रिपुरा से का तरफ रहना चाहिए ना साई में या नो खनाब ले मैं अप्रो तुई त्रिपुरा सारो दो फानो हमजा गई त्रिपुरा हानो हमजा गई बदल ओइनो पार्टी नि याकाबो त्रिपुरा मथाबो फाइटं मनि bonus yang ti prasa hawo nang hai khasiana ang ti prasa hawani lasibu bro bosong ni ti prasa hawani nono lasibu a mia pro no khana bobagra sai tongmani bobagra no hamza ge ti prasa no hamza ge dofana hamza ge brung sal phaibu phai tongu nang khene doctor manik sani sui bon yang dai kok sawi ni orang tuma besuk rang manai ne besuk rang manai nong zog tong thang manai de on no topa bai ani seng mung ani question bona khanadi tamai sa সেটাকে আরো বিকৃতি করে ডক্টর মানিক স্যার ভাষণকে আরো বিকৃতি করে আরো নিউজ করার জন্য আরো আন্দোলন করার জন্য আমার মনে হয় হবে না আর করতে পারবে না খানা বলে সুই Mosib ang besiba kok salia ang tebe kok sakya ang control khainar maya omta he boro rono nugui ti prasa bising kaisa bo sakra ja ani ama baba ni soman bo sitini khasi angke boni sai sirai senghai nenghai tamang thangnai neng okra kaisa okrang tongoi boya seng tongoi sirai rongno phurung tenang mai angke sin sai sirai tamang thangnai next generation lo tamang thangnai wan songnai di nang kaisa boya seng ha okrang ha tabok buneng oino dofani yang dai kok sai tongmani omo belai ne saya omo rong omra ang selengge tabok jora jeng boni dofa bai thongjak tongoi satok pitok khaijak tongoi nok tongbai bu okra sakra hongjak nai ro ploktis khai tongnai ro boroke saime ya de boroke nok ya de boroke khari og ya de noke khari og ya de salphai bu rep khaijak salphai bu lama ka sotok jak nok ya de nangke dofani bangai thaisa homani kok samalia dofana hamjak ma romalia rang puja ni bangai seat ni bangai kongthai kolong ni yang dai kok masaka haike ba te ni borok yang lain hata oino hani phayu ti pra tong nai ro nang ang sikhasia borok yang dai kok sawung ke ba te bu borok kusuka ha hani bangai ti prasaro sung jottono than samang lainai khabak samang lainai ya prebak sakha masal lainai mia prorok nogui ang black khatong thoka bobagrani sai tongmani hamjagmani bangai brung ti pramo thabo than sawo boroi srai jottono okra sakra khasijak sung dofa kluk tongmano nogui khariyo goi borok jottono than sang mano nogui ang belani khatong thogu do ani kok se suya tongkhe joto ti prasang tongui nakadi te ani kok chamani tongkhe please nirano support kai tongde te subscribe khajia tongkhe subscribe khai robadi honoi ani kok noro muthakha hambai jotono